بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka duɗal men ɗo Bellevue, karamoko men Oustaz Abdoulaye Ɓe Seenike. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Haray hannde kadi Allahu subhanahu wa ta'ala on o neemi en oo ɗoo neema argol tawee ngal ɗoo duɗal. Haray ko teddungal e mooɗon, ko toolii mooɗon, wano woniri non. Haray hiɗon ɓeydaade ton, haray ko teddungal e mon, hiɗen ɓeyditii ga kadi musiɓɓe men goo kadi no seenii tawti en ka darsu ga. Ɗun ɗon kadi, haray ko teddungal e mooɗon, hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa, hiɗon jarnaa. Haray hiɗen wi'a ɓe kamɓe seeniiɓe ɓen ko saɗi maɓɓe, ko toolii maɓɓe. Haray wano woniri non onon kadi ton, hiɗon ɓeydaade sowno woo sowno e ɗii ɗoo darsuuji, ɗun kadi no weltinii fota fota. Haray ko en wakkilo, ko en wakkilo no janngiren, e no faamiren, e no gollitiren, ko ko wonɗen e janngude. Haray faame wondema ko ɗun ɗoo woni ko tagiraɗen fii muuɗun. Ngal ɗoo dewal, si tawii ngal ɗoo hino marsude, haray ko moƴƴere moolanaande woni ko wonani en. Haray hiɗen weltanii Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray si ɗun ɗon feƴƴii, haray hannde, alhamdulillahi rabbil alamin, wano karamoko men ɓe maakiranno en non, hiɓe suɓanii en ɗoo deftere goo kadi honno nde fuɗɗotoɗen hannde. Ɗun le ko ndee ɗoo deftere, haray ko teddungal e mooɗon, ko toolii mooɗon e muuɗun, haray hiɗon waawi ɗaɓɓude nde kisan, haray hinde ka internet ton, ɓayro haray hiɗen anndi wano onon ka wonirɗon ton, haray soodugol defte ɗen wonaa ko welani on fii. Haray ndee ɗoo deftere, alhamdulillahi rabbil alamin, yo Allahu on newnan en fuɗɗagol nde ngol hannde, o newnana en kadi janngugol nde ngol, o newnana en gollitirgol ko woni kon e mayre, ɓayru ko deftere haanaande waɗaneede ɗun. Haray on tinii nde kañun deftere nden, ko ɗun woni ko Al Irshad ila Sahihil Ihtiqad. Haray ndee ɗoo hiɗen anndi ko karamoko meɗen moolanaaɓe woni ko winndani en nde, wuuridaaɓe kadi, ɗun ko Seek Fawzan. Haray ko teddungal e mooɗon, haray hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa, hiɗon jarnaa, haray meɗen wi'a on tafaddal ya Ustaz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Toujours ɗen ka darsu meɗen fiqhu sunna, e fii ɓural ƴangol sahiidi wonɗen. E ngal ɗon demal wonɗen, fadlu shahada. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرواح الشهداء في حواصل طير خضر تسرح في الجنة حيث شاءت. Ɓe maaki, ruuhuuji ɓee ɗoo yanɓe sahiidi, ɓe nder sokutuɗe colli, colli haakooji. تسرح في الجنة, hiɗi wiila ɗi yaha aljanna, حيث شاءت, kala ka ɗi faalira. وقال صلى الله عليه وسلم, maaki kadi, الشهيد لا يجد ألم القتل إلا كما يجد أحدكم ألم القرصة. O yanɗo sahiidi on heɓataa muuseendi mayde nden kanko, koy na wano kullun ŋatay kun neɗɗo ni. Kullun ŋatay kun neɗɗo, hara ko embere ndi muuse ɗon ɗen muusata. On annda mayde ko huunde muusunde non. Mayde welaa fii. Muusi kadi moƴƴa moƴƴa. Kono ɓee ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaa ko fii makko ɓe woni e mayde, o newnana ɓe mayde nden hara sattanaali ɓe hay e seeɗa. Kono non, من كان لله كان الله له. Kala wonanɗo Allah subhanahu wa ta'ala, kadi no woni no haaju makko moƴƴira. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴin haajuuji men ɗin. وقال صلى الله عليه وسلم: أفضل الجهاد, no jeyaa ko ɓuri mawnude, maa ko ɓuri moƴƴude jihaadi, أن يعقر جوادك ويراق دمك. Nde soppete puccu maaɗa ngun, rufe ƴiiƴam maaɗa ɗan. Puccu maa ngun barmine, foti ngu wara, foti ngu taƴita, hara ngu maayaali, maa ɗun ko an ƴiiƴam rufa. Parce que a yahi, ƴiiƴam maa sinti sabu Allah subhanahu wa ta'ala. An Jaabir ibn Atikin, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, ɓe maaki, "Ash-shahadatu sab'un siwa al-qatli fi sabilillah. Al-mat'unu shahidun wal ghariqu shahidun wa sahibu zatil jambi shahidun wal mabtunu shahidun wa sahibul harqi shahidun wallazi yamutu tahtal hadmi shahidun wal mar'atu tamutu bi jam'i shahidatun." Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i bi sanadin sahihin. Hakaza. Naam, o wi'i Jaabiru bun Atikin, o wi'i ni, Nulaaɗo sallam ɓe maaki o, ash-shahadatu, yanugol sahidingol sab'un, ko piiji jeɗɗi. Piiji jeɗɗi waɗa, si hawri goɗɗo, ɗin ɗon hawri goɗɗo, hawri ɗin ɗon haray, ka yanɓe sahidi o konta, hara na waraaɗo fi sabilillahi on. Ɗiɗa jeɗɗi fof tawaaka, jeɗɗo ka ko dartude keefeero ɓe wari mo. La. Jooni non o inni ko siwal qatli fi sabilillahi, hara na ɓe sahindinaaɓe fii laawol Allah no ɓantoro. O al mat'unu, mat'unu ko mo reedu mum dogata. Ɓe no fira ɗum konti kolora. Nawnaare, Allah ko nawnaare tendu mat'un. Maayi muɗum haray ko yanɗo sahidi. Shahidun, ko ɗum woni al mat'unu shahidun. Wal ghariqu, neɗɗo yooli ɗon kadi. Neɗɗo si yoolike, shahidun ko yanɗo sahidi. Ɗum ɗo fof non ko annde hara ko julɗo gonɗo Allah goy. Wonaa ɓe ato wonde wolde. An o an buyno maaya ka hara, an goɗe. Ko neɗɗo wiɗo la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. O gollitiri kadi. Ɓe wonde wolde o himun ɗo. Ɓeyɗa ɗen si tawi woni wi'alngol ɗon konngol hara ɓe jogi ko hecci ɗum non e mawnde taw. Ɗum ɗo na, ara na fii ɗum ɗo wona wolde fiyangol sahidi. Jooni non, wo mayɗo e mat'un, mo reedu mum muusato e maaya e muɗum hara ko sabu hoygol mayru. O maaya ko yanɗo sahidi. Neɗɗo yooliiɗo ko yanɗo sahidi. Wa ghariqu shahidun. Wa sahibu zatil janbi. Wo, naam, dakhilu janbi wa zati janbi al quru. Tusibu al insana dakhil janbi wa tansa anha huma. Naam. Ɓe wi'i, wa sahibu zatil janbi, mo nawnaare naati ka becce muɗum, ɓuuti ton, ɗum woni sabu makko, o kadi ko yanɗo sahidi. Musa en nangu ko ɗum woni in alhama wa su'al. Andi, alhima, andi ko muuse ndi nanga mo, guliyan, wa su'al, ko wiyetee kon ɗoyru haa ture nden, mamma muɗum moƴƴa. Ɗo ko ɗo ɗen, sifotano konti jonte ni. Wal mabtun shahidun. A ko mat'un o non, eh? Ah, ok. Ah, andi mat'un ko ñaw ta'un. Andi ta'un ko mat'un no serti. Ko façon ñabbuli. Ko mat'un woni hade ko mo reedu mum musata. Mabtun on. Mabtun ko mo reedu mum harata walla no hoyi. No nandi. Arana ngala mat'un on ko ta'un, ko wiyete kon ñaw wiyete ngon ta'un. Oɗo kadi sahidu, ko ganndo sahidi, wa sahibul harqi. Mo sumuɗo, yan, masalan, mo suudu sumi hoore ma kala no sumiri sahidu, ko yanɗo sahidi. Wallazi yamutu tahtal hadmi, on maayɗo mo jimbal yani e mum, sahidu ko yanɗo sahidi. Jimbal ngal yana e makko, o maaya, ko yanɗo sahidi. Wal mar'atu, sonnaajo kadi tamutu bi jam'in, o maayra sabu renndiigu, masalan, sabu jibingol. Kono ko renndiigu ngu woni, on permis on. Jooni non, sabu heɓugol ɓiɗɗo makko, mo feƴƴina e muɗum, shahidatun ko yanɗo sahidi. Jima bil jam'i. Rawahu Ahmadu wa Abu Dawud wa Nasa'iyu bi sanadin sahihin, e tuggande sellunde. Wa an Abi Hurayrata anna Nabi sallam qala, ɓe maaki, ma tu'idduna shahid fikum. Haa ɗo Abu Hurayra filli, Sallam, maako non, ko hen ɗum kontuɗo yanɗo sahidi ka mooɗon e mooɗon onon? Qaalu, sahaaba en jaabi, ya Rasulallah, man qutila fi sabilillah. Ko on waraaɗo fii laawol Allah ɓantoro, wa huwa shahidun, ko yanɗo sahidi. Ɗon ƴetta kaafa, ma dagaaje ma, ma ko labbooji ma, yaha gerda heeferaaɓe ɓen, on tigi ɓe wara on tigi ton, on ko yanɗo sahidi. Ɓe jaabi ɗum, qaala, Nelaaɗo maaki, inna shuhadaa ummati izan la qalilun. O si tawi ko ɗum tun, haray yanɓe sahidi ɓen ko mofte, haray ɓen no fanɗay. Haray ɓen fanɗay, si tawi woni ko ɗum tun. Qaalu, ɓe inni, fa man hum ya Rasulallah? Ko homɓe woni ɓen yanɓe sahidi awa? Qaala, Nelaaɗo maaki, man qutila fi sabilillah. On sahimbinaaɗo fii laawol Allah no ɓantora, fa huwa shahid, ko yanɗo sahidi non. Waraaɗo fii ngol ɗoo laawol Allah subhanahu wa ta'ala, fi kalimatu la ilaha illallah, o ko yanɗo sahidi. Wa man mata fi sabilillah, fa huwa shahidun. E filli filli. Wa man mata fi ta'un, ko janngo ɗen ko mbaɗo. Mayɗo e ngu ñaw wi'eteengu ta'un, fa huwa shahidun, ko yanɗo sahidi. Wa man mata fil batni, mayɗo kadi e nduɗo musreedu, fa huwa shahidun. Wal ghariqu shahidun, yooliiɗo ko yanɗo sahidi. Rawahu Muslim. E on no mbino yoolo ka. On anndi, fewndo men ɗo en anndaa heeru, yooliiɓe haa hewti o bateau Sénégal non. Tellement ko mille e goɗɗum kan, ko mille e goɗɗum kan timno ko, ça fait ko yimɓe buy mayno ɗon. Mi anndaa non ko yimɓe yooli haa hewti ɗon. Ɗum kan waɗi nokkeeli buy, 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 anndi ɓen ɗuuɗay haa ka. Sano ke, tawno ko soppindirɓe pikabaaje tun, hakkunde julɓe e keefeero. Fanɗayno ko Nelaaɗo maaki kon. Kono ɗon holli yimɓe sahidi ɓen ɗuuɗi haa. Jooni non, si o jibinɗo kadi, tawi ko tawi woni ko halal dey. Sonnaaɓe jibinɓe en hara ko e halal. Ɓe jibini ɓe, hara ko moodi maɓɓe woni baaba, on ɗon ɗen boobo maɓɓe maayi e mum. Ko ɓe wona wi'eede dey. Anndi piiji fof ga ɓe no ga no mari tun haray sarti mum, sarti jinno ton haray. O wi'i, wa an Sa'id ibn Zaid anna Nabi sallam qala, ɓe maaki, man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna damihi fa huwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Wa an Sa'id ibn Zaid, o ɗo inni, on anndi Sa'id ibn Zaid, on anndi ko boni ka. O ɗo ko goɗɗo e ko Nelaaɗo weltinaata ko aljanna, tawi no wuuri. O anndi ko aaden aljanna hari o maayaali. Sa'id ibn, e nanaaɗo maako no Sa'id ibn Zaid fil janna. Ila fuɗɗono Abubakar, haa hewti o ɗo ɗen, ɓen 10 ɓe, o won 10 on maɓɓe. O baa mum wino, Allahumma in kana haramtani hadha al khayr, la tahrimhu ibni Sa'id. Ibni Sa'idan. Si a ɗaylan nde moƴƴere ɗum ko yi'ugol on laaɗo maaɗa, mi gomɗina mo. Mi seedoo kali yamirooje ko yamirɗaa kon, mi jokka mo. So tawi a ɗawi lan non, toni mo tawa taɗɗa onan ɓiɗɗo an minteeɗo Sa'iid on. Du'a baaba makko jaabi e makko. On anndi baaba o ko jeenooɗo makko, ɓe haqqille moƴƴe kono jaahiliya. O yahuno ɗaɓɓutugol fii ngal ɗo peewal diina ko Annabi Ibrahima wonno e muɗum. Mo jinda ɓe, o yaari haa telma Saami, leydi Saami ndin to. O lanni ton nen, ɓe to ɓe ne o ko ngona ɗaɓɓude ɗum na hella ga woni, a yaaru hella ka iwruɗaa ton. Ka Ummul Qura, Makka ton ɗen, ko ton ɓattike non ka o nuleteeɗo. Ka argol non hari ɓattike arko Makka, ɓe wari mo ka laawol, ɓe hawti ɓe pii mo. Ka annde ɗum tuma na ko na Islaam no gollude, o waawiri e hoore tooñe. Ko on seeɗa o tori o du'a ɗo, Allah, si a ɗawila nde ɗo moƴƴe, ɗum torike tawanam ɓiɗɗo an Sa'idu. Allah jaabini makko. Ko ɗo filliti o Sa'id ibn Zaid. Annabi sallam o inni qaal, man qutila, o mo sahimbina, masala mo wara duna maali, fii jawdi makko ndin, defandugol jawdi makko ndin, wa huwa shahid, ko yanɗo shahid non. Wa man qutila, on mo wara duna damihi, fii ƴiiƴam makko ɗan, hiwgol ƴiiƴam makko ɗan, dartagol mo tan defandagol, fa huwa shahid, o kadi ko yanɗo shahid non. Wa man qutila, on mo sahimbina, mo wara duna ahlihi, fii ɓeynguure makko nden, woɓɓe no faala yande maɓɓe tooña ɓe, e hoore tooñe, o darti, kanko o heddi e mum, fa huwa shahid, o ko yanɗo shahid konta. Ko ɗum ñande goo goɗɗo lanndi Nulaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, o inni non, si tawi woni on tigi faalaama jatte jawdi maaɗa ndin, Nulaaɗo maaki ta jaɓu. Wo so dartike non jooni, o inni ma waɗon gere tun, O warii ma e muɗum, o an haray ko yanɗo sahiidi. O maaki min non si ko mi wari mo, haray kanko kana ko itoya o finnaaro. An haray a tooñaa, a tooñaa ko an tooñaa. Na a tooñuɗo konto ɗan. E jaka non, si goɗɗo ari ƴattugol ma, o yangana ko nder duuɓi yaade mo nde wootere, sa dartake ɗon ne haray, hay ɓe waru ma ɗum haray ko yanɗo sahiidi. Naati ka ɓeynguure ma, waɗugol mo ton ɗen, ɗon ma na boneeji ɗin, a dartike kadi fii teddungal maaɗa ngal, ko yanɗo sahiidi. Kanko si o maayi haray waɗɗo ɗum on, haray ko meere, alaa maradiya. Islaam on ko ɗum wi. Alaa diya ko yoɓe. رواه أحمد والترمذي وصححه. Tirmidhi sellini hadisi on. Ɗum woni Ahmadu filli mo, e Tirmidhi, Tirmidhi saati hadisi on sellini mo. قال العلماء, karamokooɓe ɓen wi'i, المراد بشهادة هؤلاء كلهم عن الخير المقتول في سبيل الله أنهم يكون لهم في الآخرة ثواب الشهداء. Karamokooɓe ɓen wi'i, karamokooɓe fiqhu ɓen, المراد ko faanaa بشهادة, golloyangol sahiidi, هؤلاء ɓe jantaaɓe ɗoo, كلهم ɓe fof maɓɓe, غير المقتول, na waraaɓe ɓen, في سبيل الله, fii ngal, ka soppindirol kaafaaje laawol Alla no ɓantora to. أنهم, sabu hen ɗum kamɓe, يكون لهم, laatoyto ko ɓe في الآخرة, ka laakara, ɓe heɓoyay ton hen ɗum ثواب الشهداء, embere baraaji yamɓe sahiidi ɓen. Ɓee ɗoo, jantaaɓe ɗoo. وأما في الدنيا, amma ka aduna ga, فيغسلون, ɓee ɗoo kamɓe lootete. Anndi yahuɗo soppondiri heeferaaɓe ɓen to ɓen no lootetaake. Kono ɓee ɗoo jantaaɓe ɗoo, ɗen so ɓe lootete. ويصلى عليهم, ɓe du'ane. Salam. Salam, ɓe juule. وبيان هذا, ɓangingol ɗum ɗoo, أن الشهداء, wonde yanɓe sahiidi ɓen, ثلاثة أقسام, no waɗa pecce tati. شهيد في الدنيا والآخرة. O yanɗo sahiidi ka aduna e ka laahara, وهو المقتول في حرب الكفار. Ko woni waraaɗo fii hakkunde makko e heeferaaɓe ɓen ka hare لا إله إلا الله on, fii كلمة لا إله إلا الله. O ɗoo woni seedinaaɗo ka aduna e ka laahara. وشهيد في الآخرة, wo seedinaaɗo on ka laahara, yanɗo sahiidi ka, kontaaɗo yanɗo sahiidi ka laahara, ko دون أحكام الدنيا, hara na ñaawooje aduna ɗe. Hara na gaa ɗen kontaama ɗum, kono to ko ɗum o baraaji ɗum heɓata. Ko ɓen هؤلاء المذكورون هنا, ko ɓen jantaa ɗoo. وشهيد في الدنيا, wo non seedinaaɗo ka aduna on, دون الآخرة, hara na laahara. Hara ko gaa tun, masalan, yanɗo sahiidi ga. وهو, ko o woni, من غل, ko on wujjuɗo ko jawdi mooɓi heɓi ndin, o janfi. Ko ɗum arti walla koye ɗo ɗen. فمن يغلل يأت بما غل يوم. Kala janfiiɗo, o wujji goɗɗum ko o jeya, ono kala no gerdi, kala no gerdi, o holli kanko mo ƴoƴi. O yaati ma halla yawmal qiyama. O adde ko janfi ko ñanta hara aramo e fof. Hara fof no seedi ko kaari ni. Jooni non fof waɗa jihaadi, goɗɗo moltooɗo ne kamɓe ɗon suuɗa goɗɗum ton. O من الغنيمة. Ƴetta ka konu ka mooɓi ɗon o ƴetta. أو قتل, ma on tigi ware مدبرا, hara mo dogude. Ko ɓee ɗoo woni seyndinaaɓe ka aduna, aduna ɗoo hara laahara ɓe mara toon geɓal. Hara mo dogude, o hewte o ware. Mo dogude laawo, acca julɓe ɓen tun, heeferaaɓe tun, kanko mo laawi ndi wonki makko kin. Ma o ƴetta jawdi, ko heɓi kon o suuɗa. Oo ɗoo woni seyndinaaɗo ka aduna on tun, hara fii laahara alaa, o mara toon geɓal. No hulɓini ka. وعن عبد الله بن عمر أن رسول الله قال: O inni, يغفر الله للشهيد كل ذنب. Allah, Abdullah ibn Umar, رضي الله عنهما, o wi'no Allah maaki, Allah yaafoto yanɗo sahiidi kala ذنب, kala junubu mo waɗi, كل ذنب, kala junubu mo waɗi, إلا الدين. Ko na ñamaande. Bon, oɗo ñamaande non ko huunde nde tawata yimɓe no foykiti fii mum hannde. Ñamaande nden hulɓini. Parce que a waawataa gollude a ñawlaaki goɗɗo. Jooni non, si tawi woni a ƴetti jawle yimɓe ɓen, a halorii ɗum, haray dey a annaali hoore ma yawmal qiyaama. Ha? Haray a annaa hoore ma ko honto tawoyta Allah subhanahu wa ta'ala. Jawle goɗɗo ɗen, la, ta memu ɗum. Suuɗoɗaa kadi. Ƴetta ɗe suuɗoo kadi, hara no anni yoɓata. Wo kala ƴettuɗo jawdi goɗɗo, o anniyaaki yoɓude, haray ko konti, ñaawoore ngujjo o kontete. Ñaawoore ngujjo. Mo jombi kadi, aadaaki yoɓugol, jonnugol teŋe on. Ɗon ko konti jinoowo o kontete. Wonɗo jinde. Anndi ko anniyeeji ɗin ka. Li anna niyatal mu'min ablaghu min amalihi. Ko ɗum waɗi, golleeji ɗin ko yoɓirtee ko sabu anniyeeji ɗin. Si tawii anniyeeji ɗin, ɗi feewaali, ɗi moƴƴaali, kala ko waɗɗaa golle, kala ko finansuɗaa, so tawii ko fii yo yi'e ma nane, hara njoddi mum alaa, hara maraa giya. Ɗi fof non, si ko hooritaa ko fii kaari ko hooroowo, si ko juulitaa jemma ko fii kaari ko juuloowo, haray giya alaa. Ɗo tawale. Naam, o inni wa yulhaqu biddayni. No hefti kadi ko wiyetee kon hen ɗum, ñamaande nden. Mazalimul ibadi. Tooñugol jiyaaɓe Alla ɓen. Tooña ɓe, mislul qatli, wara, wano wargol. Ɗum ɗon kadi, si a warno goɗɗo e hoore tooñe, jihaadi maa fof a waɗi ɗum, ɗum wonta ko. Kono noon, si tawii woni ko addu'a julɗo waɗɗa ɗum ɗon, haray ko koy kom ɓaawo ga, yaghfirullahu lis-shahidi kulla zambin. Sabu na li anna al-islam yajubbu ma qablahu. No yaafo kala bakkat ko waɗɗa ko addu'a e silmude. Wa akli amwali nas bil batil, ñaamugol ɗe jawle yimɓe hoore meere, wa nahwi zalika, ko nandi e ɗum ɗo, ɗum ɗo ɗen dey, haray ɗum ɗo ma on ti yoɓa joom mum. Sabu hen ɗum, haqqallah, haqqullahi yu'fa, wa haqqul ghayri la yu'fa. Allah kasi kanko waɗɗa mo yaafo ma, kono ko waɗɗa yimɓe ɓen haray kanko Allah subhanahu wa ta'ala haray tigi tigi on ko o ɗaaji ɓaawo na tooñoowo. Mo waɗɗa on haray hande ka yoɓata on. Haray ko ɗon mun darnda on inchallah. Ɗo hatti haray ɗo. Alhamdulillah. Weltanaama. Haray wano ɓee ɗoo sonnaaɓe Neene Galle Bari. Naam. Ɓe maaki o ka yamɓe Sayidi ɗa ko ɗo woni ɓe faamaali ɓe limtu ɗon haa sonnaajo on ɓaawi ɗum on. Kono jooni on tuma si darsi on lanni fillitanon ɓe seeɗa. Ka tele baka sonnaajo ne. Aka, o yan ko sen sofe, ɗon hatta feññine ɓayrina ɗuma. Awa, inchallah. Si ko o feƴƴini e jibingol. Naam. Ara ko sunna e farilla moodi makko resi mo. Naam. Tawi non on ɓiɗɗo mo sowi ɗon, ko on ɗon o sowani, Naam. si o feƴƴini ɗum kanko ɗon, aray ko yanɗo sahiidi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Masala ko baraaji yanɗo sahiidi o heɓoyta yawmal qiyama. Naam. Ɗum naale ko halal woni ko sowi. Naam. Parce que ko waɗi si mi sergiti ɗon ko ɓaano woodi woɓɓe goo, ɓe heɓay ɓe hara, ara na e hoore dewgal. No woni, Ustaz. Ɓen ɗon kon taaki yanɓe sahiidi. Hatta lanno so faami alhaji on kadi ɓeyden laɓɓinde fii no ɓe faamira. On jaaraama, albarka, albarka. Ɗo jooni laaɓi. On jaaraama, no gasaara ɓe faami, inchallah. Oh. On jaaraama fota, albarka, o weltanaama, yo Allah ko o malno en, yo hisi en, yo faami en ko wonɗen e janngude kon, alhamdulillah. Haray tigi tigi on ko welo welo moolanaango woni ko wonde ni ɗum ɗo, inchallah. Haray ko en wakkilo. Ko boowi jogaade taw ko groupe. Naam. Haray deftere nan ɗo. Awa, on nani ko Cheikh Madiou maaki toon, no woodi woɓɓe gaara ɓe jogaaki nde. Haray hiɗen toro kadi wonɓe gaa tan ɓe tawata ko defte goo ɓe woni e fiinaade. Yo ɓe watta yila kamɓe kadi ɓe tawee e ndee ɗoo. Wata ɓe wi'i hinde janɗani ɓe. Si hinde janɗani ɓe ka binndi, nde janɗantaa ɓe ka jentagol. Haray si tawii honno deftere no fiineede ka darsu ka wonɗaa, wakkilagol hara a waaway jentaade, faamaa ko wonɗaa e jentaade kon, haray no mari nafoore. Haray tigi tigi on, hiɗen toro ɓe jeeja ɗum. Naam. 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 Fuɗɗoto. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Haray toujours ko deftere nden ko الإرشاد إلى صحيح الاعتقاد والرد على أهل الشرك والإلحاد. Ko non nde wiyetee. Bi maana firo muɗum wonɗen ɓanginde. الإرشاد ko fewnugol إلى صحيح, e ko faade ko ɓuri, ila ko selli, الاعتقاد ka findeeji. جمع عقد. Deftere tinneende ko ɓuri sellude e findeeji ko neɗɗo fiɓata ka, wonde ɗum ɗo ɗen ko haqiiqa. والرد, e ruttugol على أهل الشرك, yimɓe sirku ɓen, والإلحاد, e ɓee ɗoo lunndiiɓe saldol ɗiɗi, ko ɓe yewtata kon. O addi gaa ɗen hadiiseeje, kañum e aayeeje Qur'aan, ko tawata ko ɗum woni peŋe yewtere nden. Ko anndi non si yewtaama, kala yewtere ko waɗa, si tawi woni dalil on addaaka ka Qur'aana ka sunna, haray no manki haa jooni. Kono si ɗum ɗon addaama, ko ɗum woni penɗe yewtere nden. Jooni non, ko ɗum ɓe ruttira. Ka Qur'aana ko ɓe ruttira kon kamɓe ahlu shirk wal ilhaad on, ko ton itta e ka sunna. Kono ko bi qalami ad-Doktor Salih bun Fawzani bun Abdullahi Fawzani. Ko non o wiyetee, Doktor Salih bun Fawzani bun Abdullahi Fawzani. Al ustaz, ko ustaz jo. Anndi ustaz ko niveau toowɗo wiyetee ustaz, ko ɓee ɗoo wiyetee ustaz. Kono enen kadi ƴettuɗen jammorde mba haray, ɗe wi'a, wi'an, Allah no inni en yewtana yimɓe ko moƴƴi, jammooje moƴƴe, wano innugol jooni, o inni kan, "Qulu linnaasi husnan." Parce que kala mo wowluɗaa jammoore bonde, aray a waɗanaama ko moƴƴi. Kono so a jammi on tigi yela, ɗum ka naa ko boni non, ko woni tun e anndu, ko wiyetee kon ustaz. Leydi fow, aray ko seeɗa ɓe mari, woɓɓe ɗo leyɗe ɗo e mara ko wiyetee ko ustaz. Ɗum non kadi haray naa, ɗum kadi ko okkee heɓa ko wiyetee kon ustaz. Kono si goɗɗo jammaama nden ɗon innde, aray kadi no moƴƴi ɓayri ko innde moƴƴere. Ɓuri no wi'ude mu'min, mu'min, attaqiyu kadi no ɓuri ɗum ɗon fof toowude. Attaqiyu. Taqiyu ɗan ko huloowo Allah, attaqiyu. Jooni non, ɗoo non ko al ustaz bil ma'hadi, ko jannoowo ka duɗe al aali toowuɗe, lil qada, wonande ñaawooje bi Riyad, ka leydi capital makko wiyetee Riyad. Wa udwiyatu kibar al ulama, ko membre jo ko mawɓe, karamokooɓe mawɓe kadi. Wa uduwun awa. Wa uduwun ko membre jo hay'atu kibarul ulama, ko majlis ɓurɗo mawde mawde on, kala karamokooɓe toowɓe ɓen, ko ton o tawa. Ko ɓe waɗanta fii titre on ɗo, ko en anndu ko hombo woni on. Nde sinnama karamokooɓe toowɓe ɓen, e ɓe leyɗe ɓe ga naa gootum ka. Ɓe ɗo ƴeltike ɓe yi'i piiji buy, ko janngata ko junngo ɓe, si tawi woni ɓuri janngo junngo ɓe ko hewtante ɗum. Maalum ko ɓe janngata kon fayda faamata. Anndi jannoowo jannooɓe ɓen, on waawata jannude fuɗɗotooɗo, fuɗɗotooɗo on faama. Fuɗɗotooɗo mo fuɗɗaaki fus, yahugol ine docteur fuɗɗanma jannde. Heɓantaama tan innugol ma, ni, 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 ni. Hurufuuji ɗen ka. Yani ko jannooɓe, jannooɓe ɓen ni. Ayo. Jooni non muqaddima on ɗe naɓude, inchallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yo Allah on okku en barki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al muqaddima. O wi'i, alhamdu. Denndaangal yettooje ɗen. E fuɗɗo ɗon. Lillah. Ko Allah woodani. Rabbil alamina, jon tageefooji ɗin fof. Khalaqana, o tagiri en, li ibadatihi, fii rewugol mo. Wa amarana, o yamiri en bi tawhidihi, en wootinɗin mo, bajjinɗinen mo, wa ta'atihi, e ɗoftagol mo. Wa huwa, kanko non, ghaniyun, ko o yondiniiɗo, ko o ngalo, anna, fii meɗen de. Huunde o waawata waɗande mo goɗɗum, ko tawata ɓeyday mo. En waawata kadi waɗde huunde lorrata ta ɗuytay mo. Wa nahnu, ko enen almuhtajun, woni hatojinɓe e makko. Ko enen hatojini ko jogii kon, wonaa kanko hatojini e ko jogiɗen kon. Nde tawnoo hen ɗum, o wi'aali kala ko hoore makko, ko kanko woni e gollande ka. O woni kala golluɗo ko hoore mum woni gollande. Faman amila salihan faliman? Fali nafsihi. O inaali ko kanko woni e gollande. Sa faala, o rewo, sa faalaaki ɗum, mari ko rewamo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. O wi'a, ma khalaqtul jinna, mi tagiraali jinnaaji ɗin, wal insa, e yimɓe ɓen, illa liya'budun, ko ina fii yo ɓe rewan. Masalan, fii, ko ina fii yo ɓe wootinɗinan ɓe rewan mi, ma watta wootinɗingol ngol. Buy no rewde ko no hara wootinɗina, no jili rewde mo e goɗɗum ngol. Jooni non ko ya wootinɗin mo, rewa mo. Yo Allah arsuku en faamugol ɗum gollitira. Allah on o wi'i, ma uridu minhum, mi faandaaki ɓee ɗoo yimɓe kadi min rizqin, yo ɓe arsikan de, mi maapora goɗɗum. Wa ma uridu, mi faandoraaki ɓe an yut'imuni, yo ɓe ñamminan. Hannde en anndi neɗɗo si tawi woni heɓi ko fawtata mo ɗiɗo ɗum ɗo, aray ken no hannde kadi metti fii. Ɓaa luwantiji no inne no satti kono ɓaa ɗum ko lewru lewru yoɓirte, a taway ko ñaamata ko maa si nawnaaji ari. Ɓuray ɗum ɗa fof. Naam. O wi'i, inna Allaha, no Allah, ko ɗon ka, tabitino Allah subhanahu wa ta'ala huwa razzaq, ko kanko woni heewɗo arskugol. Nde tawnoo wonaa yimɓe tun arskata, wonaa ɓee ɗoo yimɓe tun woni arskude. Ko kala ko hatonjini kon, ko kanko. Parce que no woodi ko ñaamata, hara ɗum hatonjini e henndu. Piiji ɗin fof kanko woni jonde ɗum. Zul quwwati ko jon cembe, almatin, jon doole tiiɗuɗe, almatin. Si mawɗo Zariyat, o ƴetti oɗo aaya. Naam. O inni arsala, o nuli rusulahu, nulaaɓe makko ɓen da'iyatun ila tawhidi, ɓe ko noddeeɓe faade tawhidi, woɗɗingol Allah subhanahu wa ta'ala, wal ikhlasi ad-din, e laɓɓingol diina kan kadi. Anndi diina kan si laaɓaali, Allah kan ko faalaa ko laaɓi kon. Wanaa ko ɗuuɗi kon dey, ko ɗo so inni, khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ko ɗuuɗi o si moƴƴi. Na o inaali aksaru, ma no fi aksaru kan, ko nan aksaru amala. Naam. O wi'i, "Wa ma arsalna min qablika," min nulaali immorde nulaaɓe wo. Min rasulin, immorde kala nulaaɗo. Masalan, o addi nakira. Ɗo holli min rasul nulaaɗo o, illa nuhi, ko ina min wahini ilay on, faade e makko, annahu ko woni la ilaha, alaa reweteeɗo e goonga illa ana, ko ina min fa'budun, yo ɓe rewan, yimɓe ɓe rewan. Ko ɗum e yamiri kamɓe maɓɓe. Ko ɗum waɗi, ko ɗum woni awwalul awwaliyat, tawhidi ndin taw haana adoreede kala ko janngetee kon. O anndi Allah subhanahu ko ɗum yamiri non sallam, iqra bismi rabbika ka. So a janngi innde Joomi maa nde a faami nden ɗon, kala ko a anndaali hannde ka, si a anndi ɗum ɗon en haray huunde alaa ko tampina e ma. Ɓe no ma po ɗo fi janngaali goɗɗum ngo geri annda Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que en yii jannguɓe gannde heewɗe, ɓe amata hawde, ɓe masala ñaama ko yimɓe fof hawti. Hara haajaaka toode, pour maapina ɗum kadi toode. Ko fof jeyi hawta koño tun halora. Ma yewta fenaande. Hara no janngi, no jogii licence, no jogii masalan, diplôme ji ɗin fof, kono hulataa fenugol. Han? Ɗum ɗon fof haray ko ella non. Sabu na mo ñaami ko jeyaa kon dey, ko yimɓe ɓen jeyi kon, haray mo mari problème mo wolnaa ɗon. Yii fii ñamaande ɗa ka jooni ko jannguɗen kon. Jooni non, ko leydi fof jeyi, an heddiɗaa ɗon ñaama. Fii ɗa jonna nokkeeli ko an woni fewjude ɗon. E tan hunni, ma yahoya non, tawa ɗum ko hasbore jokku ma. Ɗum ko haqqille non. Naam. O inni, "Wa ashhad an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu." Miɗo seedo alaa reweteeɗo e goonga, ko ene Allah. Kanko tun o mara kafidiiɗo. Walaw karihal mushrikun, hay si añi ɗum sirkooɓe ɓen. Wa ashhadu, miɗo seedo kadi anna Muhammadan, wonde tabiti annabiijo Muhammadu, abduhu, ko jiyaaɗo makko kanko Allah, wa rasuluhu, ko nulaaɗo makko. Ko jiyaaɗo makko ɓe kafida, ko nulaaɗo mo nuli, ila naasi, faade yimɓe ajma'in. Ɓe fof. Anndi, luttuɓe fof ko ila qawmihi, ila qawmihi. Kono oɗo ko ila naasi ajma'in. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Allah juule makko, yimɓe bele makko, e wondiɓe makko, ɗum ko sahaabaaɓe ɓen, allazina ɓen haajaru feruɓe, wa jahadu ɓe tinni, wa sabaru kadi ɓe muññi. Ɓe tinni, ɓe muññi, wallazina e ɓen aawaw, wa nasaru, o lansariyankooɓe ɓe naati. Ɓe lansariyankooɓe woni aawaw, wernuɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓen e sahaaba en, wa nasaru kadi ɓe walliti. Ɗo waawi wernude kadi ronka wallitaade, kono ɓee ɗoo ɓe werni, ɓe walliti. Wa sallama tasliman, o hisina hisinde kasiran, hisinde kisiye ɗuuɗuɗo, ila yawmi ddin, haa ñande joddi kuuɗe. Naam. Amma ba'd, amma ɓaawo, fa lamma kana, nde laatino tawdih al aqida as sahiha wa da'wat ilayha huwa ahammu al umur wa akidu al wajibat. Naam. Fa lamma kana, nde laatino tawdih, laɓɓingol, feññingol al aqidata as sahihata, aqida selluɗo on, wa da'wat, noddugol ilayha faade oɗo aqida, huwa ahammu, ɗum ko jeyaa ko ɓuri wonde important, ko ɓuri mbaɗde himme al umur e fiyakuuji ɗin, wa akidu, ko ɓuri tentude kadi al wajibat e waɗɗii ɗin, li annaha, sabu ndi ɗo tawhidi al asas woni ngooroodi, ko wiyetee fondation allazi on, tanbani alayhi sihhatul a'mali, kono maho e muɗum sellugol ɗee ɗoo golleeli, ɗii ɗoo golleeli, wa qubuli haa jaɓeede majji on ko ɗon humoto. Kana laatike ihtimam himmigol ar-rusul nulaaɓe ɓen fof, salawatullahi wa salamuhu alayhim, julɗe Allah e kisi e Allah woni e dow maɓɓe, ɓe fof maɓɓe, kamɓe nulaaɓe ɓen, wa ihtimam e himmigol ittiba, jokkugol ɓe bi islahil aqida, e moƴƴintingol o aqida, jokkugol ɓee ɗoo annabaaɓe ka moƴƴintingol aqida, nulaaɓe ka fii aqida no sellira. Awwalan, premier taw. Ɗum woni awwalan on taw. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓe haanaa du'aneede. Tout so tawnaala, Nulaaɗo maakiri non, al ulama warasatul anbiya. Ko ɓee ɗoo karamokooɓe woni ko roni annabaaɓe ɓen. Annabaaɓe non ɓe ronaaka kaŋŋe, ɓe ronaaka kaalise, ɓe ronaaka kuɓeeje. Kono ko ɓe ronaa ko ngal ɗoo ganndal. Kala mo ƴetti ngal ɗoo, hara o ƴetti geɓal timmungal. Ƴetta ngal gollitira. Nokku ɓe inni ɗon hen, nokku ɓe inni al ulama amna o rusul. Ko ɓe woni hoolaaɓe ɓen, ko joginooɓe, ko nelaaɓe joginoo ɓen ko. Ma lam yukhalitu sultan. Ma lam yukhalitu sultan, tanki ɓe jillondiraa e laamu, e lamɓe ɓen. Wa in khalatuhum, si ɓe jillondirii e lamɓe ɓen, faqad khanu rusula, ɓe janfike nulal ngal, haray fahzaruhum, rente e maɓɓe. Ɗum waɗi, nokkeele buy karamokooɓe ɓen ɓe jaɓataa ɓattaade dow ton. Si woni haa hewtoy dow ton, a yii programmeuji ɗin ton. Jawdi e wonki ko muulida, yiɗugol wonki. Donc, a heɓi noone man naa ko a waawaano yi'ude. Konnguji maa ɗin sansa e jooni, si a ɓattike ton. Nde tawnoo ɗon Annabi sallallahu maaki, banu Aadama, si tawi wonii mo mari jooni kuɓe, masalan, ayɗe ɗiɗi kaŋŋe, ɗum ɗo kanko o nana o kafidaa e goɗɗo. O ƴeeway ɗa kadi so o heɓataa tammere watta ɗo wonana mo tati. Wonde goo wona tati tati. Walaw kana libnu Adama wadiyayni min fiddatin, aw min zahabin wa fidda, laltamasu lahuma salisu. Si mo jogii ɗiɗi, ɗiɗi, o ɗaɓɓa wonde wona tati. Jooni non, si a waawaa, a maraa hay otuwal, a jonnama jooni otuwal sorde usine. Dala wattama ka jiba ma, a karamokoojo, a towtii dow ton. Konngi maa ɗi sansay jooni. Sansay jooni. Ko ɗum waɗi, wa in ma lam, ko ɗum woni al ulama'u amna'u rusul. Ko ɓe woni hoolaaɓe yottingol nulal ngal. Ma lam yukhalitu sultana, tanki ɓe jillondaali e laamu ngun. Wa in khalatuhum, si ɓe jillondiri e maɓɓe, faqad khanu rusula, haray ɓe janfike nulaaɓe ɓen ko jokkunoo kon, haray fahzaruhum, haray rente e maɓɓe. Haray rente e maɓɓe. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen, ɓen janngi fii ka hayatu, suwaru min hayati tabiina ɗo. Wano Tawus bun Kisani ɗon anndi. Ɓayre Muhammad bun Yusuf Sakafi jonni mo kaalisi ɗi mo jaɓaano ka. O inni o neldu mo. Problème o waɗi ɗon ko fii hertingol karamokooɓe ɓen, ɓa tawi on no okkuno mo goɗɗum disaare, o jaɓaali nde disaare. O inni o ƴetti o okka goɗɗo goo. Nden disaare o salii nde jaɓude. Jooni non o acci haa woni nettoyi. O immini goɗɗo e gollooɓe makko ɓen, naɓani mo jawdi ɗuuɗundi. O naɓi, o jonni mo. O inni si a geri haa o jaɓi, si a ari, ɗum ƴette place molna ɗon, ɓannete ka laamu an. O yahi inni a gasi, o gero haa o jaɓa dey. O yahi o jonnoyi, o naɓi karamokoojo on, o inni o Muhammad bun Yusuf Sakafi. Anndi on non e Hajjaj bun Yusuf Sakafi ko ɓe neene gooto. Muhammad bun Yusuf Sakafi. O inni yo mi addane ɗo mi jonne, wonde mannaala ko kanko neldu ma. O naɓa to mi faalaaka. O inni awi ko mi jonni ko satti. O inni o mi naɓata, mi memata ɗum. Mi yahu, yahu. Mi mato jinayi, miɗa mari ko mi gollira. O ko wallitoro, o mi jaɓata mi inni. Ɓaano mo anndi kanko e ko ɓe hawdi kon. O yahi haa o hokkiti mo, ƴetti ɗum, waɗi e jolkun yolnde suudu ɗon ɗen. Ɓaawo waɗi ɗum ɗon ɗen haɓɓere nden, o yahoyi, o inni, a jonni mo, o inni, o yi acci haa neeɓi moƴƴa. Taññina gon hara o gayni ñaamude ko o yanaɓi kon. Ko hen ɗum o waɗi. O inni, o immini e polisiiɓe, o yahu ka on, inna wonde mannaala hen ɗum. Wonde o faljuna kanko haanno hendaade jonnutu mo. Tawi non neeɓi. O, na kanko faalno hendaade. Na o faljuna kanko jaka o henduno. O inni, a, ɓe hewti. O yottini o, a, mi addu ko mi adduno kon ɗo ɗen, jonni on ɗo ɗen. Wonde mannaala o jaka na on hanno jonnude. O hendu jonnuɗo ala. O jaaɓondiri goɗɗum. E ɗan si tawi woni a ñaamata ko har mi hara ɗa mari mirin. Allah no waɗa mirin e ma hara si a reeni. Isan on tumanna, wo e jaaɓondiri goɗɗum. O yahi na, tigi tigi on de e jaaɓondiraali. O kori janno. Kono mo jonnuɗaa ko inɗaa ko a jonni. O ka jolde ama waɗano ka suudu. Ɓe yahi ɓe ndaaro e tawi Marjaawa ñappi e muɗum. Ɓaawo ton ɗen, ɓe sortit, ɓe yaade e mum. Tawi memaaka. Tawi memaaka. Anndi ko si yo ɗumanni no ɓe adda mo ton ɗen, ɓe wirta mo, ɓe ɗayna jooni hiɗa reeni jaka ƴettay ko jeeya, na an ɗumanni. Hakkilanga so si karma ko jojjema ɗo jooni jooɗi ma non. Mo mara jooni hay 100 000, jooni ma ɗo 1000 dollars. 1000 dollars jooni, nama a faayi, ɗum woni ma lewru, goɗɗo ari ƴantugol ɗum. Ay, ay, non hari ko an jeyi. Ay, nama ko an jeyi, so wonti ari ni a faayi jooni. Est-ce que ɗum na problème non? Karandi yettorto. O hooti. Ko soggol o faali non. Lan, goɗɗo waɗi ko si tawi woni ɗa wolde goɗɗum, duwaaka luundaade golle maa ɗen. An daayi. Kono daayi si woni himmuɗo woo, ukke hoore makko e problème. Ko ɗum waɗi o inni, wa ihtimamu ittibaihim bi islahil aqidati. Wo himmiri jokkuɓe ɓe ɗo moƴƴintingol o aqida awwalan, premier taw. Amma yunaqiduha, gay ko lundi, ko lundi on aqida ɗon. Aw yanqusuha, maa ko on ko ɗustata aqida neɗɗo on. Fii hen ɗum, ta jokku goɗɗum ko lundi aqida islamiyya, maa tawata ɗuytay ko wiyetee aqida maaɗa on. Wa kana, laatike, nasibu, geɓal, hazal janibu, e ɗo baŋŋe, min suwaril Qur'an, no ka, no ƴetta ka simooje Qur'an, wa ayatihi, e ayaji al nasib, darnaaɗe, al awfar, ɓurɗe timmude e dalilaaji. Naam, wa kana, laatike, nasibuhu, nusibuhu awa, min da'wati Rasul sallam, men heɓi, hendike ɗum ɗo len, du'a Nulaaɗo sallam on, e ihtimamihi, e himmirgol makko, an nasibul akbar, geɓal ɓurngal mawnude ngal. Faqad makasa, gonɗi o ñiiɓi, sallallahu alaihi wasallam, fi Makkata, Makka, 13 sana, duuɓi 13, laaɗo on, yad'u, mo nodda ila tawhidi, ila tawhidi, faade wootiningol Allah subhanahu wa ta'ala gooto. Duuɓi 13 Makka, wonaa yo on juulu, naa yo on janngu, wonaa yo on hooru, on noddude. Ko fii yo anndugol taw kalimatu la ilaha illallah. Wa islahil aqida, e moƴƴingol ɗiɗo finde, ɗo finde tawhidi. Wa lamma fataha Allahu alayhi Makkata, ɓaa Allah utti Makka juuɗe makko, kana, laatike, awwalu, arano, ma bada'a bihi, ko adii kon fuɗɗorde, ko hadamul asnam, ko yirbingol ɗiɗo sanamuuji. Wal qada alayha, e mulugol ɗi. Wal amru, e yamirgol bi ikhlasil ibadati lillahi, laɓɓinangol dewal ngal Allah gooto, wahdahu, kanko tun, la sharika lahu, o mara kafidiɗo. Naam. Wa qad awlal ulama, o gonɗi hikkike. Hefti ɓee ɗoo ɗen karamokooɓe haazihil umma, ɗee mofte, haazal jaanib, ɗee ɗoo baŋŋe, qadaran kabiran, embere mawnde. Min juhudihim, e tinnaareeji maɓɓe, wa jihadihim kadi, wa jihadihim, naam. Min juhudihim, wa tampereeji maɓɓe, wa jihadihim, e tinnaareeji maɓɓe. Wa ta'limihim, e anndingol e maɓɓe, wa ta'lifihim, e wallifagol maɓɓe defte. On anndi wallifagol ko woni janngude ɗoo, ko ɓuri ko heewude, ƴettee tan ɗuuɗuɗo. Awa ɓe ɗaantaako jemma, hara programme moƴƴingol ɗi piiji. Ɓe ɗum ko tampere ɗuuɗude non ka. E wakkilagol tinno, tinno fii hen ɗum fii jama on yaltu e niwre. Ɓe annda ko wiyetee kon al aqidatul islamiyya. Ko ɗum waɗi, o inni hikkike ɓee ɗoo karamokooɓe, haazal jaanib, ɗee ɗoo baŋŋe, qadran, embere, kabira, mawnde, min juhudihim, e tampereeji maɓɓe, wa jihadihim, e tinnaareeji maɓɓe, wa ta'limihim, e anndinale maɓɓe, wa ta'lifihim, e wallifale maɓɓe, hatta sakalat, haa sokliri kutubul aqida, defte aqida ɗen, hizan kabiran, baŋŋe mawɗo, minal maktaba, ka maktabaji al islamiyya. Wa sara laha, wontani oo ɗoo ɗen aqida, as-sadarati bayna muhtawiyatiha. Woni premier hakkunde ko mofti kon e oo ɗoo. Masalan, woni on fii aqida on ɗon, ɗen defte ɗen ɗuuɗi todde moƴƴa moƴƴa, woni premier e ko hatonjina. Anndi jannguɗo si waɗi huunde valeur, nde woni heɓa valeur. Si ɓe woli important muɗum, ko ɗum woni sadara, ko ɗum woni tumbo. Masal tumbo woni sadara, ko huunde première, wonde première, nde wiyetee sadara. Bayna muhtawiyatiha, e ko ɗiɗo mofti kon. Kala defte ko watte hara aqida on, ko ɗum ɗon ɓura hikkineede yeeso. Nde tawno ko ɗum woni, so tawi ɗum boni neɗɗo, aqida on si boni, a fiɓi goɗɗum ka ɓernde ma ɗo, harana Allah subhanahu wa ta'ala, wonde kanko walla ma, kanko arsika ma, kanko nafo, kanko lorta, kanko wurnu ma, kanko kadi warata ma. So a fiɓi goɗɗum harana ɗum ɗon, ayni ko kaari waɗi lan, kaari waɗi, haray ɗum ɗon haray on dal ko wiyetee tawhidi kon taw haray. Ma ko ɗon o hawray? No, gayno ɗen. Awa. Muqaddima o lanna. Awa, awa. Muqaddima o no ɗuuɗi. Awa, darɗen ɗo. Ɗo no hawri. Ɗo no hawri, waɗiren seeɗa seeɗa. Awa, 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 la bas. Jaɓanen Cheikh Madi ko ɓe maaki. Awa, awa, la bas. Awa, haray, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Awa. Jazakumullah. Ay, muhtawiyatiha, ko mofti kon e. Na? No ɓuri. Assalamu alaikum warahmatullah. Haray musidɓe julɓe ɗon haray. Jooni ka rewtagol, jentoɗen en fof. Kono après, no waawi wonde nayo nayo maa tato tato, oɗo rewto, oɗo rewta, oɗo rewto. Yaaduɓe e honno fewro o. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Haray ko en wakkilo moƴƴa e ngol ɗoo janngugol, wano anndirɗen non. Comme no ɗee ɗoo defte tawhiide hiɗe mari nafooreeji moƴƴa. En yi'ii fuɗɗoode deftere nden hannde ko muqaddima on nii. Ko ardinaa kon taw, en naataali e deftere nden taw. Haray ɗum ɗoo kadi ko welo welo moolanaango. On jaaraama fota, albarka Ustaaz, haray min weltanike on. Min jarni on fota, yo Allaahu on faami, en arta en gollitirgol. Naam, Ustaaz. Naam. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allah subhaanahu wa ta'aala wi'i, "Inna allaziina", ɓen, "laa yu'minuuna bil aakhirati la yusammuuna al malaa'ikata tasmiyatal unsaa." Ɓe gomɗinaali ɓen ñalawma sakkitiiɗo on. "La yusammuuna al malaa'ikata", ɓe no wi'a malaa'ikaaɓe ɓen, "tasmiyatal unsaa", inɗe rewɓe. "Wa maa lahum", alanaa ɓe, "bihi", e muɗum, "min ilmin", ganndal. Kon ko ɓe wowlude. "In yattabi'uuna", ɓe jokkaa, "illa zanna", ko wonaa sikke. "Wa inna zanna", no sikke no, "laa yughni", ɗum nafataa, "minal haqqi", e goonga on, "shay'an", hay huunde. Sikke waawataa nafude goɗɗum. O wi'i, "Fa a'rid", ɗuurno, "an man tawalla", gay on huccituɗo, salii, "an zikrina", gay nde jantoore amen, ɗum ko Qur'aan. "Wa lam yurid", on ti faandaaki, "illal hayaatad dunya", ko wonaa ɗan ɗon ngurndan aduna. "Zaalika mablaghuhum", ko ɗum woni haaɗirde maɓɓe, "minal ilmi", e ganndal. "Inna rabbaka", tabiti Joom maa, "huwa a'lam", kanko woni annduɗo. Masalan, kamɓe ko fiiga on tun ɓe anndi, kamɓe si kala ko fiiga, fii to on kamɓe si ke lanni, ay no wayi ko ɓe moƴƴinoo ɗon, anndi portooɓe ɓen, ɓaa ɓe moƴƴini piiji ɗin, toujours ɓe ne ko l'an 2000 lannata. Si ko ponji ɓe ne ko l'an 2000, kamɓe si kono ko ɗon feŋo. Si kono si l'an 2000 hewti kamɓe haray aduna o lanni. Jooni non Allah holli, jaka ɓe anndaa goɗɗum, ɓaa boy no sikka ko ɓe non anndi ko wirni kon ka. Jooni, ko ɓe adi ko moƴƴinde fof muɗum, ko ɓe hooli ko no tiiɗi fof ɓe ne ko l'an 2000. O wi'i, "Inna rabbaka", Joom maa, tabiti Joom maa, "huwa a'lamu", kanko woni ɓurɗo anndude, "biman dalla", on majjuɗo, "an sabilihi", gay laawol makko ngol. "Wa huwa", kanko kadi, "a'lamu", ɓuri anndude, "biman ihtada", on feewuɗo. Tawno no neɗɗo, koko feeñi kon anndi. Ko wirni kon o anndaa ɗum. Allah kan non anndi ko wirni e feeñi kon fof, kanko mo anndi. Ko ɗum waɗi, o heewi, no Alla maaki, heewi neɗɗo marɗo lince, tawa si ombanteeɗo baafal, kono du'a makko no jaabo ha. Hara no woodi woɓɓe basanji waɗi parfeeji non man, hara kamɓe ñaamataa ko dagi. Jooni non ɓe ɗo yeɓa juɓa tawa kamɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɓe welda. Ko ɗum waɗi, Nulaaɗo maaki, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Ndaarata ŋariiji mon ɗin de, ma conci ɗi ɓorni ɗon. Ma o ndaara jawle ko kaari ko joomiraaɗo ko milliardaire jo. La, ko o ndaarata ko ɓerɗe mon ɗen, kañum e hen ɗum e golleeli mon ɗin. Kanko ɗum o ndaarata. Jooni non enen ko hen ɗum ndaareten. Na gollaa kon, ɓaa jaka o janngi ɓaawo ɗo ne ɓaala e seeɗa. Woɓɓe darne ɗo juulirɗe kala fuɗɗaani kabilanintinta de. Kono jaa non, si tawi kon ko watta ɗon financement, si tawi woni ko fii yo wi'e kaari ko moƴƴuɗo on no finance fii diina, joddi alaa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Goɗɗo kadi no janna tawa jaa ko jannande kon no ton, woodi ko faandi e ɗaɓɓugol geɓoy. Tawi non ka fii koy geɓoy kadi, wonaa fii Allah on jannande. Heɓu, si tawi o yoɓaaka o jannata. Ara ɗon ka iwdi heɗa wonde fii Allah subhanahu wa ta'ala. Eɗen anndi janngi qissa Iblisa on e oya ka ƴetto tede taƴugol leggal ngal. Premier ba kanko Iblisa ɓe teɓɓode ko mo liɓuno. Qissa na ko min min tin ɓaara ko jannguɗen fii mum. Ara ko en anndu fii Allah on, so tawi woɗɗe fii Allah, Allah okkete cembe moƴƴa. Nde tawno non tawano mbuuɗi ka kon sa so ƴetti ka tede ɓe fottoy ko mo liɓuno. Iblisa o liɓuno mo ka. A janngi fii ɗum. Aray tigi tigi on ko ɗum waɗi. Konnguɗi yela on no moƴƴi haa kono gollal ngal ɓantata. Al amalu salihu yarfa'uhu kalimatu Tayibu ka. Golle moƴƴe ɗen ko ɓantata konngol laaɓungol, golle, konngol moƴƴol ngol ko ɓanta ko golle moƴƴe, golle ɓanta konngol ngol hewtoya. Si tawi na ɗum, are maraki. Hakaza. Naam, o wi'i, "Walillahi ma fi samawati," ko ɗum. Ko Allah woodani ko woni e kammuuli fof, ma fil ardi, ko woni ka leydi, liyajziya allazina, fii yoɓutu ɓen, asa'u, bonnuɓe, bima amilu, ko ɓe golli kon. Wa yajziya, o yoɓita kadi allazina ɓen ahsanu, moƴƴinɓe, bil husna, moƴƴere ko ɓe waɗi kon, ɓaawo tooñataa. Ko neɗɗo tooñata, Allah kan tooñataa. Allazina ɓen yajtanibuna al kaba'ira al ismi, ɓen woni ɓe woɗɗitaade bakkatuuji njani ɗin, wal fawahisa, e pankareeji ɗin, illa lamama, ko ina faljaaji maɓɓe ciwɗi ɗin, tawa yamara feere mun ɗin. Inna rabbaka, joom maaɗa, wasi'ul maghfirati, ko yaajuɗo yaafuye, ko yaajuɗo hafranal. Huwa a'lamu, kanko ɓuri annde, bikum, fii mooɗon, mo ɓuri on annde fii hoore mum. Iz ansha'akum, saanga nde o taguno baaba mooɗon, minal ardi, ka leydi, baaba Adama. Wa iz antum, onon kadi, onon ajinnatun, ko on gangaaji, masalan, ko on ɓikkoy, ko on fii butuuni ummahatikum, ka nder neene mon, hara on jibinaaka toode. Mo anndi fii mon, programme on fof. Parce que ɗo eɗen heɓi jooni docteur ɓe wonɓe gannde mawlinaaɗe. Anndeeɓe jooni si boobo on sowaama, si lebbi wano tati waɗi, aɓe annda jooni si ko gorko maa si ko debbo. Masalan, si woni haa ɗum, ɓe annda, masalan, on si woni kam, woni haa duuɓi seeɗa, on wiyete lebbi seeɗa waɗi, ɓe annda si ko gorko maa si ko debbo. Kono noon, est-ce que ɓe annday o seeɓoya duuɓi? Est-ce que ɓe annday ko laamotooɗo ni? Maa ko laameteeɗo? Ɓe annday o ko ngalo ni? Eyo, awa ɗon, awa piiji no ton buy ko ɓe annda. Han? Ɓe annday o juutoyay? Ma o raɓɓiɗay? Ɗum ɗo fof ko wirni noon. Isan, ɓe annday ko kilo jelu. Kono noon ɗum ɗa fof ɓe wata. Wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Onon ko ɓikkoy ka deedi neene mon, aɗon jibinede kanko mo annde. Fala tuzakku, taw mantu, taw laɓɓin, anfusakum, wonkiiji mon ɗin. Huwa a'lam, kanko woni ɓurɗo anndude, bi man ittaqa, on huloowo Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Allah ɓuri anndude. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala inni, balil insanu ala nafsihi basira, walaw alqa ma'azira. Neɗɗo no ɓuri yimɓe fof annde fii hoore muɗum. Kono Allah noon kadi no ɓuri mo annde fii hoore makko. Parce que adduɗo a nganto an tigi e programme ko firtuɗaa ko haalɗaa ko, an hara ɓernde maa no fennude ma. An hara anndi ko an woni hombo. Kono Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri ma annde ko an woni hombo kadi. Naam. O inni, "Afara'ayta allazi," yeetin on, tawalla, hokkirɗo sali, wa ata, okki, qalilan, seeɗa, e ko mari, wa akda, o wuddiri ko heddi kon. Wa ata, okki, qalilan, seeɗa, wa akda, o wuddiri, o mari ko heddi kon. A indahu, ko o ilmul ghaybi, annduɗo ko wirni. Fa huwa yara, hara mo yi'a. O annda. Am lam yunabba, ka o yeetanooka, bima fi suhufi Muusa, ko wonno ɗi e annabi Muusa. Wa Ibrahima, e annabi Ibrahima, allazi waffa, on hunnuɗo. Ko ahoda. Allah no wi'i mo, "Wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna." O kala ko yamira kanko Ibrahima o waɗi, kala ko haɗa kon o woɗɗiti. Haa Allah subhanahu wa ta'ala inni, yo Nulaaɗo on jokku diina annabi Ibrahima on, o laataaki jeyaaɗo e sirkuɓe. Alla taziru waziratun wizra ukhra. Wonde wonkin ki jumba nangirtaake wonkin jumbuki. Ko ɗum woni, alla taziru, wonde rondetaake, bakkat, rondetaake. Waziratun bakkatu wizra, ok, waziratun wonkin wizra bakkatu ukhra wokki. Wokki goo, goɗɗo bonata jooni goɗɗo nange. Sina hara an neɗɗo on jooni a heɓi ɓiɓɓe, a ne'aali ɓe. Si a ne'aali ɓe, ko an woni mas'uulu on, ko Allah torte ɓen ɗon. Sabu nala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Si a ne'i acciti ɗum ko lora jama on, ko nanga ɗeɗɗa daaɗe yimɓe. Haray ko an waɗi de. Geru haa ronka, jama on ko seede, haray a ronki, malaika ɓe no seedi, fof no seedi haray ɗum ɗon. Kono noon si tawi woni a ne'i tun, a inni a heɓi ɗum a acciti. Haray a mara ngantude yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an laysa lil insani, wonde laatanaaki neɗɗanke illa ma sa'a, ko ena ko golli kon kadi. Wa anna sa'yahu, tabiti golle makko ɗen, sawfa yura, arma ɗe yi'e. Ɗe yi'ete. Summa rewti yujzahu الجزاء الأوفى. ثم يجزاه, rufto yoɓitee ɗum, الجزاء, njoddi الأوفى, ɓurndi timmude kadi. وأن إلى ربك, wonde ko faade e Joomi maaɗa, المنتهى, woni haaɗirde nden. Ko haa ɗo woni hewti, hatta haaɗirde nden. On fof moɗon yahay haa ka makko, ñaawe ɗon kala yaara ka yarta o. وأنه kanko, هو. أنه ko woni هو kanko Allah أضحك, woni jalnoowo, وأبكى kanko wullinta. وأنه kanko هو أمات woni waroowo, وأحيا kanko woni wurnitoowo. Ko kanko warata, ko wuuri kanko, ko kanko ummita kadi mayɗo. Ko ɗum waɗi Allah wi'i, وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Kala maayoowo, hari Allah hoddiri o maaya. Gooto maayataa balaaji ngal timmaali. Ko ɗum woni, وأنه هو أمات وأحيا. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Jarama fota albarka, Ustaz, haray min weltanike on, min du'anike on, min jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on malnu en, yo o faamin en ko wonɗen e janngude kon. Yo arsin en ko en gollitirgol, haray on weltanaama, on du'anaama, on jarnaama fota, inchallah. Haray tigi tigi on ko welo moolanaango woni ko wonɗon men e waɗande. Haray meɗen weltani on, jarni on, inchallah. Ko ɗum toujours aya no holla en ko e wakkilo moƴƴa, naam, ɓeyda wakkilagol. Naam. Konngol moƴƴol ngol, ko ɓantangol hen ɗum ko golle moƴƴe ɗen. Naam. الكلم الطيب يرفعه, naam, العمل الصالح. No woni. No woni. No woni. Alaa, eɗen weltani kala ɓen heɗitiiɓe en, e suttiiɓe, naam, wakkiliiɓe, ñande ɓe accita golleeji maɓɓe ara. Naam. Ndaara ɗiɗo darsuuji. Inchallah. Alaa, eɗen weltanooɓe kala ka ɓe wontiri, hay en toro subhanahu wa ta'ala ɓeydi tabitinde ngal ɗo peewal. Amin. Jokken ɗi darsuuji meɗen, e sewde defte ɗo toowi. Amin. Ɓe ndaara ko tawata ɓaawo ɗum waawi waɗande ɓe ka duɗe. Oɗon ɗon ko to waato janngude hara ɓe faamay. Naam. Afa kaza jooni hara finto ɓe no waawi arde. On jaaraama, albarka, mi weltanike on moƴƴa, yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓu en ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Allah. Tigi tigi on weltanaama. Barka. Musidɓe men kadi wonɓe Libéria fewndo ɓe ka men ɗo maaketeeɓe honno Mouhamadou Atigo Diallo. Haray hiɓe salmina on fota. Ɓe windani on ga, hiɓe salmina on inchallah. Haray so tawi hiɓe woni prêt fewndo, hiɗo waawi ɓe jonnude saa e micro on. Kamɓe kadi wooda ko ɓe maakani jama on inchallah. Naam, Cheikh Atigo, haray so tawi hiɗon faala waɗeede ɗum ɗo winde na'am maa ɗum oui. Haray men jonna on micro on, hara o waaway maakude inchallah. Non, continue, menen men continue, inchallah. Ɗo waawi maakude haray o winday tun na'am maa ɗum oui. Fii yo en waawu ɓeydude wallindirde inchallah. Haray meɗen du'ani on, weltani on, jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on malnu en, yo hisin en, yo faamin en ko wonɗen e janngude, ko on arsuka en gollitirgol. Haray ɗo weltana, ɗon du'ana, ɗon jarna fota. Haray Cheikh Atigo, so tawi ɗo woni ka tawata e waaway humpondirde, min jonna on micro on ɗo, waawa maakude onon kadi. Haray miɗo ɓuri tanƴinaade non, haray hiɗon woni ka waawoton maakude inchallah. Haray jooni men naɓani on fii yo o waawu acceptude, waawen maakodude moƴƴa inchallah. Haray ko welo welo moolanaango woni ko wondi en. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Haray hiɗen ka duɗal men ɗo Belvi. Haray ngal ɗo duɗal inchallah ko duɗal ngal tawi hino janngede ɗo fota gila neeɓi. Haray duɗal ngal ɗo tigi tigi on ko duɗal ngal tawi haray heɓii ni duuɓi 30 e ko fawi. Duɗal ngal no ɗo'o, haray hino janngeede fota. Naam, haray Cheikh Atigo, mi naɓani on ɗon antenne on, ɓay haray on no mi nani ko winnduɗon kon, haray hiɗo waawi tigi tigi on maakude inchallah. Haray on jonnaama, haray no yawde, haray si ɗo woni ka réseau o moƴƴi, hiɗo waawi acceptude inchallah. Nani? Haray meɗen du'ani on, weltani on, jarni on fota. Haray en torki Allahu subhanahu wa ta'ala on yo faami en ko wonɗon e janngude kon, ko arti kay gollitirgol. Haray meɗen ɓeyda on anndintinde fii yo on janngire. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah, ya Cheikh. On jaaraama koy, naalaa toon? Alhamdulillahi, ɗon e jam. Haray musiɓɓe ɓen e aduna Allah on no jenti on. Kono woniri men, meɗen siifude on ɗo, haray meɗen weltani on fota, haray miɗo hiwro ɗon e karamokooɓe meɗen ɓen. Meɗen weltanii ɓe, meɗen jarni on, on fof mooɗon battane golleeji maɓɓe ɗin, haray aduna on hino nafitorde on, meɗen weltanii on fota, miɗo hiwroo ɓe ɗon. Inchallah, inchallah. Haray inchallah ɓe nanay, inchallah. Haray hiɗo waawi honno maakude ko honɗum marɗon ko maakanon jama on, inchallah. Haray ko mi waawata e toraade jamaa on, ko yo jamaa on watta yilla e ɗii darsuuji wonaaɗi jonneede ka réseaux sociaux ɗoo. Ko honɗun no waɗi, si tawno hara karamoko en Bellevue ɗon ɓe maakuno fow ko yo yahu jooɗo e moggo maɓɓe ɗon heɗitoo darsu on, men addayno ngantooji, men innayno men waawataa fermude pilaasiiji ɗin, ma men adda ngantooji heewuɗi. Jooni non, ɗun ɗoo, seedee nganto alaa jooni, foti hiɗa ka place ma, foti hiɗa ka oto ma, foti kala ka wonɗaa, hara hiɗa ka nder oto, foti hiɗa ka butiki un, foti hiɗa ka magasin, hiɗa waawi siifude ɗon darsu on, heɗitoɗaa maaku karamokoojo on nafitoraa. Donc, wonaa obligatoire bee tun yahaa takko maɓɓe. Haray ɗun ɗoo ko neema moolanaaɗo, haray ko ɗun torotoɗen jamaa on ɗii darsuuji wonaaɗi jonneede ka réseaux sociaux, yo ɓe wakkilo, ɓe profita. Ɗun ɗoo ko fii addaynooɓe nganto ɓen, wi'ayɓe min occupation on hino ɗuuɗi, mi alaa temps, mi alaa ɗun ɗoo, mi alaa ɗun ɗoo. Jooni an tuma téléphone maa on, hiɗa waawi siifude darsu on ɗon. Karamokoojo on no woni ka woni, an kadi hiɗa woni ka woni, hendoɗaa ɗon. Ɗun ɗoo ko neema moolanaaɗo. Yo Allah arsuku en e yettirgol oo ɗoo neema no haaniri non, hara wanaa yeddirgol mo. On jaaraama, on jaaraama fota, haray men weltanike on, men du'anike on, men jarni on fota. Yewtere mon nden nde labaama fota. Haray, amin, amin. Haray ko ko maakuɗon kon moodi. Si tawno hara wi'ano ko maa fow ara tawee ɗoo, haray no woɗɗani woɓɓe, no sattani woɓɓe, no mettani fii woɓɓe. Kono moodi téléphone maa on no ɓatti ma. Téléphone maa on sattanaama huɓɓingol. Paas ko soodataa ɗoo kon kadi. Tama paas ko ronka aljanna. Ɗi paasji ɗoo haray moodi naa ko metti fii. Ɗi ɗi waɗataa ɗoo dépense fii no heɓira aljanna. Walanango. Ko non woniri. Haray tigi tigi on men weltani ko moƴƴa say. Tigi tigi on meɗen weltani on onon kadi ka Islam Sans Frontières. Haray musidɓe julɓe tedduɓe on anndirɗon non. Ko ɓee ɗoo woni ko kipani en Islam Sans Frontières on. Haray tigi tigi on hiɓe weltana, hiɓe du'ana, hiɓe jarna moƴƴa. Haray tigi tigi on mi jonniti on maako inchallah. Naam, haray miɗo weltanii ɓe, inchallah, mi etoto, mi taw e darsu maɓɓe on, e mi yaaday ɗon, inchallah, mi hiwroo ɓe, haray miɗo weltanii ɓe fota. Wallahi, miɗo yiɗiri ɓe fii Allah, sabu wakkilaare maɓɓe nden. On fof meɗen weltanii on, meɗen jarni on battane golleeji ko on ɗo waɗande tagoore nden kon. Haray hiɗon siifa un peu partout, inchallah. En ndaara e programme no mi waawire tawireede darsuuji maɓɓe ɗin, si Allaahu on jaɓi, mi hiwroo ɓe ɗon kadi, bi isnillahi ta'ala. Awa, inchallah, inchallah. Haray e laala e muɗum ɗo jooni, haray miɗo waawi jonnude ɓe micro on. On no waawon, on no maakande ɓe, inchallah. O nani? Inchallah, hara o waaway maakande ɓe kamɓe tigi ɗi. Haray kadi ɗo janngo darsu on kadi no laati, so tawi on hettoto tawegol janngo. Inchallah, en ndaaray fii muɗum. Si ko janngo ma no heɓirɗon programme o. Haray tigi tigi on, o weltanaama, on du'anaama, on jarnaama fota. Haray ɗo yo on sento. Haray miɗo waawi jonnude ɓe micro on. Haray maako ɗon e maɓɓe. Haray ɓe kontina non oo ɗo darsu mo ɓe woni e jannude ɗo, Oustaz. No faɗɗi hawrude. No faɗɗi hawrude. Oustaz yaafe, yewtuɗon e ɓee ɗo seeɗa. Ɓee ɗo luɓa en ɗon darsu maɓɓe on. Ɓee ɗo ko musidɓe men, on no maaketeeɓe Cheikh Atik, wonan ɓen ka Islam Sans Frontières. Haray hiɓe weltori on fota, hiɓe maakana on ɗo maakuuji labaaɗi. Naam. Naam, Cheikh Atik, ɓe jenti o. Yo, naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ya Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Karim, kayfa al-hal? Bi khayr wa antum? Alhamdulillah ta'ala. Wa shukran lillah. Awa, kono ɓeynguureeji meɗen fof hino e jam? Ɓe jam, alhamdulillah ta'ala. Ɓe fof ɓe jam, onon le toon? Awa, yettude, awa, haray meɗen weltani on fota, bat wakkilaare. Awa. Inchallah ta'ala. Ɗe weltinde nan, en tori yo Allah weltano en fof. No kubbude, no kubbude. Awa, nan. No kubbude, no kubbude. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, Cheikh Atik. Haray o weltanaama, on du'anaama, on jarnaama fota. On nani ko ɓe maaki kon. Haray tigi tigi on ko welo welo moolanaango woni ko wondi, inchallah. Naam, haray réseau on fuɗɗike yawde ka mon ton. Haray jooni meɗen Haray meɗen habbiti on, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray o weltanaama, on jarnaama fota. Haray tigi tigi on, o hiɗon welta. Lamndiiɓe ɗo numéro téléphone WhatsApp, ma numéro téléphone wonɗo e réseaux sociaux on. Haray ɓe waawi ƴettude oo ɗo numéro an, 664 33 06 56, ma ɗum 628 08 87 07. Ɗiɗo hiɗi fof majji hiɗi ka WhatsApp e ka réseaux sociaux ji buy. Haray hino gollude, inchallah. Haray non, so on noddoyi lan, miɗo waawi on kadi jonnude numéro karamokooɓe men ɓen ɗo, wonɓe ɓen e jannude en ɗo, inchallah. Haray meɗen du'ani on, meɗen weltani on, meɗen jarni on nde tawde hiɗon intéressé e ɗiɗo darsuuji, hiɗon wakkilaade, hiɗon taweede, hiɗon wakkilaade janngugol ngol. Haray non kala faalaaɓe waɗaneede ko Oustaz honno Atig waɗana ɗo, kamɓe kadi ɓe waawi winndude oui, ma ɗum ɓe winnda na'am. Haray hiɗe wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, haray hiɓe weltana, hiɓe du'ana, hiɓe jarna. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala faalaaɗo jonneede micro on, kanko kadi wooda ko o ɓeyditi, yo winndu tun na'am, ma ɗum o winnda oui. Haray tigi tigi on ko tooli maɓɓe. Haray on fof moɗon hiɗo weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray non en torondiri, en jeejindiri wakkilagol jannga, wakkilagol jannga. Ganndal ngal, ngal feƴƴantaako. Ko ko wi'aa kon, haray ko minal mahdi ilal lahdi. Ko gila ka on tigi wuundaa ɗon haa ka o feƴƴini ɗon, himo haani janngude. Haray wata en jaɓu welsindaade ngal ɗoo ganndal, wata en jaɓu wedditaade e maggal, wata en jaɓu kadi weddintinde ɓeynguure men nden e ngol ɗoo janngugol kaa ɗoo diina, faama, gollitira. Haray tigi tigi on, hiɗen weltondirani, hiɗen du'ondirani fota fota. Haray meɗen weltani on, jarni on moƴƴa. Haray tigi tigi on o weltanaama. Haray en weltanike koto men Sidibé, en wayrino ko Itadiiɓe woni. En weltanike koto men Alpha Yaya Ba. En weltanike koto men Bari Bari. Haray ɓe winndanno en ɗum ɗoo. En weltanike Neene Galle Bari. Ɓee ɗoo, ɓe wi'uno ɓe faamaali yo fillite. Ustaas men en fillitino, en anndaa si ɓe faamii maa si ɓe faamaali. Ɓayru ɓe, mi yaali ko ɓe winnditani en kon taw. Haray weltanike kadi toujours jaaja men on no koto men Mouhammad Aliou Diallo. Haray o weltanaama, on du'anaama fota. E weltanike El Hadj Mouhammad Aliou Balde. E weltanike kañum kadi honno ɓe maaketeeɓe ɗo Ishaqa. Haray woɓɓe no winndi ga na'am. Haray hiɗen jonnude ɓe micro on, kamɓe kadi wooda ko ɓe maaki. Haray koto amen Serifa, haray meɗen naɓande on ɗon micro laawol. Ko maako ɗon onon kadi, haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray micro on no yahande on ɗon nani, haray ɗo jooni ko onon woni ko acceptata, haray meɗen jentiti on e ko acceptaton ko. Haray en weltanike koto Jallo mo Jallo. Haray ɓee ɗoo non en ƴettike kono raati taw hiɗen fillitaade kadi fii yo waawu ƴettude. Haray hiɗo weltana, hiɗo du'ana, hiɗo jarna fota. Haray ndaare si tawii réseau on no moƴƴi ka wonɗon ton, ndaaron si ƴettay. Si tawii ƴettaali, haray meɗen naɓɓitude kadi woni laabiiji ɗiɗi haa ko tataɓun ɗun ni, miɗo fillitaade fii yo waawu ƴettande on. Haray koto amen on Serif. Haray ɗo en ƴettike kono en ronku e ƴettu. Haray ɗen naarde kadi si ɓe koto men Jallo ɗo kadi ndaaren kamɓe kadi si ƴettay. Haray onon kadi men naɓani on jooni, wattani ila e téléphone on hara on wedditaaki. Haray ɗo weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna fota. Nde tawde ngol ɗo janngugol kaa ɗo diina, ko ɗum woni ko ɗaɓɓira ɗen. Haray non nde ɗo deftere fuɗɗaande hannde, si tawii hinde njanɗani on, haray on arrestira e darsu on, rewtorɗon seeɗa seeɗa. Ma ɗum noddon men, men moƴƴinana on darsuuji mon ɗin spécial fii no waawiron janngude. Haray koto amen Jallo, haray men naɓani on ɗo, haray tigi tigi o. Kono, assalamu aleykum. Waleykum salam, on jaaraama. Naam, na laato hiɗon e jam jaaja, ɓe ngurnen? Jam tun, ɓe ngurnen, ɓe fof ɓe jam. Alhamdulillah, meɗen e jam. Haray hiɗo waawi wonde sera, hara o yaltintinaali yeeso ngon. Awa. Hara men nana e maaku mon, inchallah. Naam, meɗen jetti on. On acca yakke de, yaafoɗon ko. Ela, ela, naam. Numéro mon WhatsApp on mi faala, miɗo mari question ko mi lanndotoo, mais naane mi waawaali nande mo. waɗi kon taw meɗen weltanii on, meɗen du'anii on, jarnii on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala o yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray numéro on, hiɗo waawi mo ƴettude ko 664. Awa, inchallah, haray meɗen du'anii on, weltanii on, jarnii on fota. Yo Allahu yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Ko wonɗon e intéressade e ɗiɗo darsuuji kon, haray hiɗo weltana, hiɗon jarna fota, haray ko yo wakkilo, ko yo wakkilo. Ko honno maaketeɗon, ko honno, honto wonɗon? Ko 600. 664. Ko Sori Binta min nete, la Allemagne. Ah, machallah, haray on weltanaama wonugol mon ton, kono hara hiɗon alimude diina kan fii kala hiɗon Allemagne. Ah, ko 600 combien? 664. 31. 06. 664, 06. 4, 664, 33. 664, 33. 06, 56. 56. Awa, jooni, acce mi fillito mi ndaara si mi faljaali, nani? Naam. 664, 33, naam, 06, 56. Naam. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, yo malnu on, yo hisin on, yo okkor on kala ko nafata on aduna e laakhira, o danda on kala ko lorrata. Allahumma amiin, amiin, si Allah jaɓi. Inchallah, ko honɗum kadi marɗon ko maakanon ɓeya ɗimmooɓe mo on jentiiɓe on fewndo ɗoo? Ah, on jaaraama, albarka. Yo Allah okku on baraaji ɗin. Mi weltanike on moƴƴano, miɗo salmina famiiji ɗin ton fow. Haray mi noddi on nani. Inchallah, yo Allahu weltano en, yo Allahu malnu en, yo hisin en. Haray hiɗo weltana onon kadi. Haray ko honɗum marɗon ko maakanon ɗimmooɓe mon goo kadi jentiiɓe on? Haray ko mi mari ko mi maakana ɗimmooɓe an ɓen, haray ko mo bee yo ɓurtu wakkilaade e telen ma darsa, ko ɗum ɗon ɓurata nafugol en. Inchallah, inchallah. Ko ɗum ɗo woni ko nafata en tigi ɗi. Eey. Naam. Naam, naam. Jaaraama. Haray o weltanaama fota. Haray onon kadi ɗon weltana, moƴƴa non, wonaa seeɗa. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Inchallah, yo Allah weltano en. Baraaji ɗin. Inchallah, inchallah. Awa, on jaaraama nani. E ardiiɓe men ɓen. Awa, on jaaraama, albarka, on weltanaama. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray yiiɗo kadi koto men so Madiw, ɓe faalaama kamɓe kadi waɗeede sugu ko ɓee ɗoo waɗanaa kon. Kono jeeji on fota, haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala on malnu en, yo hisin en. Haray onon suddiiɓe faaleteeɓe waɗeede ɓen en direct, men salataa ko waɗude on en direct, kono si on accepti fii yo on maaku, on etoto hara yeeso mon ngo yaltitaali. Wanaa yawagol on, wanaa añugol on, wanaa lorrugol on. Kono ko honɗum waɗi ko nde tawde geece mon ɗen fitinay worɓe ɓen, fitinay, waɗa fitinaaji moolanaaɗi. Sonnaajo hino tawaa e ko ɓuri e moƴƴude etagol makko, hara ko haanuɓe yi'ude yeeso makko ngon ɓen tun yi'i yeeso makko ngon. Haray ko sabu ɗum ɗon waɗi si meɗen wi'a, wanaa yo on jaɓu yaltintinde geece mon ɗen. Hiɗon waawi yaltitude, hara on maakay, kono hara geece mon ɗen yaltitaali, kono hara ko maakuuji mon ɗin woni e yaltitude. Si tawi woni ko non woniri, haray toujours ko welo welo woni ko wondi en. Ɓayru haray ko yamondirɗen e diina kan, ko fii yo en ɓeydu wonde ko en wallayɓe, hara en jaɓaali wonde ko en tampinayɓe. Ɓay non geece mon ɗen ko yaltitata kon ka gaa, haray tampinay, haray tigi tigi on meɗen wi'a on ko yo on eto, hara ɗe yaltaali. Si ɗe yaltaali, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Si ɗe yaltii, haray ɗon on moƴƴaali. Haray koto men Serifa honno Marwata, haray tigi tigi on haa jooni meɗen habbi on ɗoo. Si tawii occupation on lannii, ɓayru on maakii ɗon occupé. Haray koto amen kadi Madiw Sow, Hiɗo waawi déplaçaade, ndaaron si réseau on ɓurtay moƴƴude ka wonɗon ɗon. Ɓayru fewndo ɗoo, tigi tigi on menen ga réseau on no moƴƴi, haray meɗen waawi ɗoo naɓitande on kadi. Kala kadi faalaaɓe yo waawu winndude, haray hiɓe weltanaa, hiɓe du'anaa, hiɓe jarnaa. Haray en weltanike koto men Ibrahima Sow, ɓe winndani en assalaamu aleykum wa rahmatullah. En weltanike kañum kadi ɓe maaketeeɓe ɗoo, haray honno Jallo, ɓee ɗoo, kamɓe lanndii numéro WhatsApp men on, en jonnii ɓe numéro on, ko 664 33 06 56. Haray en weltanike kañum kadi koto men Aliou Tene Bari. Haray en weltanaama, o weltanaama, on jarnaama fota. Haray on fow mooɗon men weltanike on. Haray tigi tigi on en weltanike kañum kadi honno ɓe maaketeeɓe ɗoo kadi Jallo, ɗum ko Leeluma, haray hiɗen weltanii ɓe. Haray tigi tigi on, on fow mooɗon hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa, hiɗon jarnaa. Haray ko turondirɗen, jejjondirɗen ko yo wakkilo janngen. Hara en jaɓaali ronkude janngude. Oo ɗoo Banyan Technology Service e laawol kisal no woni e disposition mon fii no janngiron. Haray non meɗen watti e sooke mon no janngirtee non. Haray tigi tigi on ko yo on anndu ngol ɗoo janngugol ka ɗoo diina, faama gollitira ino newii haa. Mo kala e mu'un meɗen joganii ɗum honno darso mun on, inchallah. Haray jaaja men kañum kadi honno Ba, haray en yi'i ko ɓe winndi kon, ɓee ɗoo ko woowaaɓe ga fota, kamɓe kadi ɓe winndanii en, ɓe salminii en. Haray koto men kañum kadi honno ɗum nani jaaja men Ajijatu honno Jallo, haray Ajijatu Ba, haray men weltanike on moƴƴa, haray hiɗon jarnaa. Haray en weltanike koto men kañum kadi Alimu Jallo, ɓe winndanii en salminaango, e yi'i ko ɓe winndi ɗon kon, ɓe salmini en kamɓe kadi. Haray en fow meɗen hiɗen weltondirani fota fota, haray ko teddungal e mooɗon, ko tooli mooɗon, haray hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa, hiɗon jarnaa, nde tawde wakkilagol meɗen jannga ka ɗoo diina, ko welo welo moolanaango woni ko wondi en. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗen weltondirani moƴƴa, haray yo Allah malnu en, yo hisin en, yo faami en ko wonɗen e janngude kon, yo arsiku en gollitirgol. En weltanike kañum kadi koto men Alasana Jallo Safatu, haray men yi'i ko winnduɗon kon, sukran lakum. Kala ɗo faalaaɓe waɗeede en direct, ma ɓe faale maakude, yo ɓe winndu to oui, ma ɗum na'am, haray ɓe waɗante tigi tigi e welno ɗon. Weltanaama fota, inchallah, haray hiɗon weltanaa moƴƴa. Haray kadi nde ɗoo deftere fuɗɗaande ɗoo kadi hannde, ko yo wakkilo no janngiren nde, wakkiloɗen no faamiren nde, wakkiloɗen kadi no gollitiren nde, inchallah. Haray hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa, hiɗon jarnaa. Haray hiɗen hattawa ɗoo, sina hara no woodi faalaaɓe maakude, haray tigi tigi on hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa, hiɗon jarnaa fota. Yo Allahu on malnu en, yo hisin en, yo okkor en moƴƴereeji makko ɗin. Haray tigi tigi on weltanaama, on jarnaama. Haray hiɗen hattawa ɗoo, meɗen wi'a on wa aleykumu salam wa rahmatullah. وتعريفهم.